Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi anzala 'ala 'abdihi al-kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد المصطفى وعلى آله وصحبه أهل الصدق والوفاء. بعد. Bapak Ibu Saudara jemaah rahimakumullah, alhamdulillah, thumma alhamdulillah, segala puja-puji syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Salawat salam untuk baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga, para sahabat dan pengikut setianya hingga akhir masa. Semoga kita termasuk di dalamnya. Bapak Ibu saudara rahimakumullah, bersingkat waktu pagi ini insyaallah kita akan kembali melanjutkan tadarrus bacaan Al-Quran kita, masuk juz ke-13. Juz ke-13 dimulai dari surah Yusuf alaihi salam. Yusuf ayat ke-53. Surah Yusuf ayat ke-53, awal juz ke-13. Insyaallah sebagian ayat-ayatnya akan disyarahkan oleh Ustaz Khairun Sirin Imam. Mari kita awali majlis kita dengan bersama bacakan suratul Fatihah. Semoga dengan wasilah, dengan barakah Al-Quran, Allah Ta'ala anugerahkan untuk kita, keluarga kita, saudara kita, kekuatan iman Islam hingga akhir hayat kita. Anugerahkan sehat afiah, dianugerahkan keberkahan, dimudahkan hajat-hajat yang baik, mendapatkan kesuksesan, selanjutnya dijauhkan dari segala bala. Kita doakan pula apabila ada di antara kita, keluarga kita, saudara kita yang sakit, semoga Allah hilangkan sakit, hilangkan penyakit, diberikan kesembuhan. Kita hadiahkan pahala kebaikan bacaan Al-Quran untuk orang tua kita, keluarga kita, saudara kita, guru-guru kita. Ala hadhihi niyyah. وإلى غضرة صحابة وتنشأ أبانا أمة وجدا له حق علينا. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. رب اغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين وللمؤمنين آمين يا رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي إن ربي غفور رحيم. وقال الملك ائتوني به أستخلصه لنفسي فلما كلمه قال إنك اليوم لدينا مكين أمين
قال اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم وكذلك مكنا ليوسف في الأرض يتبوأ منها حيث يشاء نصيب برحمتنا من نشاء ولا نضيع أجر المحسنين ولأجر الآخرة خير للذين آمنوا وكانوا يتقون وجاء إخوة يوسف فدخلوا عليه فعرفهم وهم له منكرون ولما جهزهم بجهازهم قال ائتوني بأخ لكم من أبيكم ألا ترون أني أوفي الكيل وأنا خير المنزلين فإن لم تأتوني به فلا كيل لكم عندي ولا تقربون قالوا سنراود عنه أباه وإنا لفاعلون وقال لفتيانه اجعلوا بضاعتهم في رحالهم لعلهم يعرفونها إذا انقلبوا إلى أهلهم لعلهم يرجعون فلما رجعوا إلى أبيهم قالوا يا أبانا منع منا الكيل فأرسل معنا أخانا نكتل وإنا له لحافظون قال هل آمنكم عليه إلا كما أمنتكم على أخيه من قبل فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين ولما فتحوا متاعهم وجدوا بضاعتهم ردت إليهم قالوا يا أبانا ما نبغي هذه بضاعتنا ردت إلينا ونمير أهلنا ونحفظ أخانا ونزداد كيل بعير ذلك كيل يسير قال لن أرسله معكم حتى تؤتون موثقا من الله لتأتونني به إلا أن يحاط بكم فلما آتوه موثقهم قال الله على ما نقول وكيل وقال يا بني لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من أبواب متفرقة وما أغني عنكم من الله من شيء إن الحكم إلا لله عليه توكلت وعليه فليتوكل المتوكلون ولما دخلوا من حيث أمرهم أبوهم ما كان يغني عنهم من الله من شيء إلا حاجة في نفس يعقوب قضاها وإنه لذو علم لما علمناه ولكن أكثر الناس لا يعلمون
ولما دخلوا على يوسف آوى إليه أخاه قال إني أنا أخوك فلا تبتئس بما كانوا يعملون فلما جهزهم بجهازهم جعل السقاية في رحل أخيه ثم أذن مؤذن أيتها العير إنكم لسارقون قالوا وأقبلوا عليهم ماذا تفقدون قالوا نفقد صواع الملك ولمن جاء به حمل بعير وأنا به زعيم قالوا تالله لقد علمتم ما جئنا لنفسد في الأرض وما كنا سارقين قالوا فما جزاؤه إن كنتم كاذبين قالوا جزاؤه من وجد في رحله فهو جزاؤه كذلك نجزي الظالمين فبدأ بأوعيتهم قبل وعاء أخيه ثم استخرجها من وعاء أخيه كذلك كدنا ليوسف ما كان ليأخذ أخاه في دين الملك إلا أن يشاء الله نرفع درجات من نشاء وفوق كل ذي علم عليم قالوا إن يسرق فقد سرق أخ له من قبل فأسرها يوسف في نفسه ولم يبدها لهم قال أنتم شر مكانا والله أعلم بما تصفون قالوا يا أيها العزيز إن له أبا شيخا كبيرا فخذ أحدنا مكانه إنا نراك من المحسنين قال معاذ الله أن نأخذ إلا من وجدنا متاعنا عنده إنا إذا لظالمون فلما استيئسوا منه خلصوا نجيا قال كبيرهم ألم تعلموا أن أباكم قد أخذ عليكم موثقا من الله ومن قبل ما فرطتم في يوسف فلن أبرح الأرض حتى يأذن لي أبي أو يحكم الله لي وهو خير الحاكمين ارجعوا إلى أبيكم فقولوا يا أبانا إن ابنك سرق وما شهدنا إلا بما علمنا وما كنا للغيب حافظين واسأل القرية التي كنا فيها والعير التي أقبلنا فيها وإنا لصادقون
قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل عسى الله أن يأتيني بهم جميعا إنه هو العليم الحكيم وتولى عنهم وقال يا أسفا على يوسف وابيضت عيناه من الحزن فهو كظيم قالوا تالله تفتأ تذكر يوسف حتى تكون حرضا أو تكون من الهالكين قال إنما أشكو بثي وحزني إلى الله وأعلم من الله ما لا تعلمون يا بني يذهبوا فتحسسوا من يوسف وأخيه ولا تيأسوا من روح الله إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون فلما دخلوا عليه قالوا يا أيها العزيز مسنا وأهلنا الضر وجئنا ببضاعة مزجاة فأوف لنا الكيل وتصدق علينا إن الله يجزي المتصدقين قال هل علمتم ما فعلتم بيوسف وأخيه إذ أنتم جاهلون قالوا أئنك لأنت يوسف قال أنا يوسف وهذا أخي قد من الله علينا إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين قالوا تالله لقد آثرك الله علينا وإن كنا لخاطئين قال لا تثريب عليكم اليوم يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين اذهبوا بقميصي هذا فألقوه على وجه أبي يأت بصيرا وأتوني بأهلكم أجمعين ولما فصلت العير قال أبوهم إني لأجد ريح يوسف لولا أن تفندون قالوا تالله إنك لفي ضلالك القديم فلما أن جاء البشير ألقاه على وجهه فارتد بصيرا قال ألم أقل لكم إني أعلم من الله ما لا تعلمون قالوا يا أبانا استغفر لنا ذنوبنا إنا كنا خاطئين قال سوف أستغفر لكم ربي إنه هو الغفور الرحيم فلما دخلوا على يوسف آوى إليه أبويه وقال ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين ورفع أبويه على العرش وخروا له سجدا وقال يا أبت هذا تأويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا
وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وجاء بكم من البدو من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي إن ربي لطيف لما يشاء إنه هو العليم الحكيم رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذ أجمعوا أمرهم وهم يمكرون وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين وما تسألهم عليه من أجر إن هو إلا ذكر للعالمين وكأي من آية في السماوات والأرض يمرون عليها وهم عنها معرضون وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون أفأمنوا أن تأتيهم غاشية من عذاب الله أو تأتيهم الساعة بغتة وهم لا يشعرون قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم من أهل القرى أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم ولدار الآخرة خير للذين اتقوا أفلا تعقلون حتى إذا استيأس الرسل وظنوا أنهم قد كذبوا جاءهم نصرنا فنجي من نشاء ولا يرد بأسنا عن القوم المجرمين لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم را تلك آيات الكتاب والذي أنزل إليك من ربك الحق ولكن أكثر الناس لا يؤمنون الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها ثم استوى على العرش وسخر الشمس والقمر
كل يجري لأجل مسمى يدبر الأمر يفصل الآيات لعلكم بلقاء ربكم توقنون وهو الذي مد الأرض وجعل فيها رواسي وأنهارا ومن كل الثمرات جعل فيها زوجين اثنين يغشي الليل النهار إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون وفي الأرض قطع متجاورات وجنات من أعناب وزرع ونخيل صنوان وغير صنوان يسقى بماء واحد ونفضل بعضها على بعض في الأكل إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون وإن تعجب فعجب قولهم أإذا كنا ترابا أإنا لفي خلق جديد أولئك الذين كفروا بربهم وأولئك الأغلال في أعناقهم وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون ويستعجلونك بالسيئة قبل الحسنة وقد خلت من قبلهم المثلات وإن ربك لذو مغفرة للناس على ظلمهم وإن ربك لشديد العقاب ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه إنما أنت منذر ولكل قوم هاد الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال سواء منكم من أسر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من دونه من وال هو الذي يريكم البرق خوفا وطمعا وينشئ السحاب الثقال ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته ويرسل الصواعق فيصيب بها من يشاء وهم يجادلون في الله
وهو شديد المحال له دعوة الحق والذين يدعون من دونه لا يستحبون لهم يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما دعاء الكافرين إلا في ضلال ولله يسجد من في السماوات والأرض طوعا وكرها وظلالهم بالغدو والآصال الله أكبر سجد وجهه الله أكبر أعوذ بالله من الشيطان قل من رب السماوات والأرض قل من رب السماوات والأرض قل الله قل أفاتخذتم من دونه أولياء لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا قل هل يستوي الأعمى والبصير أم هل تستوي الظلمات والنور أم جعلوا لله شركاء خلقوا كخلقه فتشابه الخلق عليهم قل الله خالق كل شيء وهو الواحد القهار أنزل من السماء ماء فسالت أودية بقدرها فاحتمل السيل زبدا رابيا ومما يوقدون عليه في النار ابتغاء حلية أو متاع زبد مثله كذلك يضرب الله الحق والباطل فأما الزبد فيذهب جفاء وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض كذلك يضرب الله الأمثال للذين استجابوا لربهم الحسنى والذين لم يستجيبوا له لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به أولئك لهم سوء الحساب ومأواهم جهنم وبئس المهاد أفمن يعلم أنما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب والذين
الذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر وفرحوا بالحياة الدنيا وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه قل إن الله يضل من يشاء ويهدي إليه من أناب الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب كذلك أرسلناك في أمة قد خلت من قبلها لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك وهم يكفرون بالرحمن قل هو ربي لا إله إلا هو عليه توكلت وإليه متاب ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى بل لله الأمر جميعا أفلم ييأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارعة أو تحل قريبا من دارهم حتى يأتي وعد الله إن الله لا يخلف الميعاد ولقد استهزئ برسل من قبلك فأمليت للذين كفروا ثم أخذتهم فكيف كان عقاب أفمن هو قائم على كل نفس بما كسبت وجعلوا لله شركاء قل سموهم أم تنبئونه بما لا يعلم في الأرض أم بظاهر من القول
بل زين للذين كفروا مكرهم وصدوا عن السبيل ومن يضلل الله فما له من هاد لهم عذاب في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أشق وما لهم من الله من واق مثل الجنة التي وعد المتقون تجري من تحتها الأنهار أكلها دائم وظلها تلك عقبى الذين اتقوا وعقبى الكافرين النار والذين آتيناهم الكتاب يفرحون بما أنزل إليك ومن الأحزاب من ينكر بعضه قل إنما أمرت أن أعبد الله ولا أشرك به إليه أدعو وإليه مآب وكذلك أنزلناه حكما عربيا ولئن اتبعت أهواءهم بعدما جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا واق ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله لكل أجل كتاب يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب وإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإنما عليك البلاغ وعلينا الحساب أولم يروا أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها والله يحكم لا معقب لحكمه وهو سريع الحساب وقد مكر الذين من قبلهم فلله المكر جميعا يعلم ما تكسب كل نفس وسيعلم الكفار لمن عقبى الدار ويقول الذين كفروا لست مرسلا قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم ومن عنده علم الكتاب بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام را كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وويل للكافرين من عذاب شديد الذين يستحبون الحياة الدنيا على الآخرة ويصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا أولئك في ضلال بعيد
وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم فيضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وهو العزيز الحكيم. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا أن أخرج قومك من الظلمات إلى النور وذكرهم بأيام الله إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. وإذ قال موسى لقومه اذكروا نعمة الله عليكم إذ أنجاكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب ويذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. وقال موسى إن تكفروا أنتم ومن في الأرض جميعا فإن الله لغني حميد. ألم يأتكم نبأ الذين من قبلكم قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم لا يعلمهم إلا الله جاءتهم رسلهم بالبينات فردوا أيديهم في أفواههم وقالوا إنا كفرنا بما أرسلتم به وإنا لفي شك مما تدعوننا إليه مريب. قالت رسلهم أفي الله شك فاطر السماوات والأرض يدعوكم ليغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى قالوا إن أنتم إلا بشر مثلنا تريدون أن تصدونا عما كان يعبد آباؤنا فأتونا بسلطان مبين. قالت لهم رسلهم إن نحن إلا بشر مثلكم ولكن الله يمن على من يشاء من عباده وما كان لنا أن نأتيكم بسلطان إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون. وما لنا ألا نتوكل على الله وقد هدانا سبلنا ولنصبرن على ما آذيتمونا وعلى الله فليتوكل المتوكلون. وقال الذين كفروا لرسلهم لنخرجنكم من أرضنا أو لتعودن في ملتنا
فأوحى إليهم ربهم لنهلكن الظالمين ولنسكننكم الأرض من بعدهم ذلك لمن خاف مقامي وخاف وعيد واستفتحوا وخاب كل جبار عنيد من ورائه جهنم ويسقى من ماء صديد يتجرعه ولا يكاد يصيغه ويأتيه الموت من كل مكان وما هو بميت ومن ورائه عذاب غليظ مثل الذين كفروا بربهم أعمالهم كرماد اشتدت به الريح في يوم عاصف لا يقدرون مما كسبوا على شيء ذلك هو الضلال البعيد ألم تر أن الله خلق السماوات والأرض بالحق إن يشأ يذهبكم ويأت بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز وبرزوا لله جميعا فقال الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا من عذاب الله من شيء قالوا لو هدانا الله لهديناكم سواء علينا أجزعنا أم صبرنا ما لنا من محيص وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي إني كفرت بما أشركتمون من قبل إن الظالمين لهم عذاب أليم وأدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها بإذن ربهم تحيتهم فيها سلام ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة
ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء. ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار جهنم يصلونها وبئس القرار. وجعلوا لله أندادا ليضلوا عن سبيله قل تمتعوا فإن مصيركم إلى النار. قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال. الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء. وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك
نجب دعوتك ونتبع الرسل أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله إن الله عزيز ذو انتقام يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد سرابيلهم من قطران وتغشى وجوههم النار ليجزي الله كل نفس ما كسبت إن الله سريع الحساب هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب صدق الله العظيم. Saya izin Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. La hawla wa la quwata illa billah. Amma ba'du, para asatid yang dimuliakan oleh Allah dan juga kepada jamaah. Alhamdulillah kita bisa berkumpul bermuajahah di pagi yang sejuk ini. Semoga sejuk hati orang-orang yang membaca Al-Quran dan memahaminya. Jadi bukan sekedar membaca tapi juga memahaminya. Allahumma amin. Dan pada pagi ini kita sedikit akan mengkaji ayat 11 surat Yusuf. Sebentar. Jadi di ayat 11 surat Ar-Ra'd itu disebutkan a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha la yughayyiru ma bi anfusihim. Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Itu di pertengahan ayat 11 surat Ar-Ra'd. Ayat ini dalam aliran ilmu kalam itu membuat 3 golongan besar. Yang pertama aliran Jabariyah, yang kedua aliran Qadariyah, dan yang ketiga tengah-tengah. Apa itu aliran Jabariyah? Aliran Jabariyah adalah aliran yang menganggap bahwa semua perbuatan di dunia ini itu bersumber pada manusia. Jadi Allah memberikan kebebasan kepada manusia untuk berbuat semampunya apa yang mereka miliki dari apa yang Allah berikan. Kalau ada
orang pakai baju putih, ya memang karena orang itu pengen pakai baju putih. Kalau ada orang berjalan naik motor, ya memang kehendak orang itu pengen naik motor. Ini aliran Jabariyah. Termasuk jodoh yang kita terima, yang kita miliki itu juga dari Allah. Semua yang terjadi karena izin Allah dan karena iradah Allah, termasuk daun-daun yang berjatuhan, itu Allah yang menentukan. Bukan angin, bukan pohon itu sendiri. Termasuk ibu yang melahirkan di 17 Agustus, itu Allah yang menentukan dengan cara mengetuk hati orang itu. Jadi ketukan hati itu dari Allah. Saya pengen makan durian. Itu walaupun yang ngomong orang itu asalnya dari Allah. Allah ketuk hatinya sehingga orang itu ngomong pengen makan durian walaupun dingin-dingin, gitu kan. Ini namanya aliran Jabariyah. Maka orang yang hidup dengan aliran ini, hidupnya itu selalu bergantung kepada Allah. Pak, sholat Pak, antara dulu. Kenapa enggak sholat? Ya ini dari Allah, memang Allah menghendaki saya malas gitu kan. Hanya begitu. Serba Allah gitu kan. Pak kerja Pak, enggak usah kerja repot-repot, kalau rezekinya dari Allah segitu ya juga segitu. Walaupun kita kerja kayak apa, kalau Allah menentukan sedikit ya dapat sedikit. Ini aliran Jabariyah. Sampai kucing lewat depan rumah itu sampai kencing di garasi mobil, itu Allah sudah menentukan. Jadi kita gak usah marah. Kita gak usah marah karena segala sesuatunya atas izin Allah, atas kehendak Allah. Jangan pernah berani melawan takdir Allah, harus terima. Ini Jabariyah. Kalau jodohnya memang orang miskin gak ganteng, ya terima saja, itu dari Allah. Harus terima, ini aliran Jabariyah. Ada yang setuju itu seperti itu. Tapi ada juga yang pakai akal. Masa sih seperti itu? Maka ada aliran pemikiran dalam Islam yang disebut aliran Qadariyah. Tidak, orang bekerja pakai baju putih, naik motor, ada kucing lewat, masuk ke garasi kencing, itu bukan Allah yang kitanya. Kita yang bikin garasi itu kotor, kita yang bikin garasi itu enggak bersih sehingga banyak binatang masuk dan kencing di situ, termasuk tikus. Ini perbuatan kita sebagai manusia. Ada banjir, ada kebakaran, itu bukan karena Allah yang menentukan, tapi karena perbuatan kita yang mengundang bencana-bencana Allah itu sendiri. Jadi takdir itu berdasarkan kita. Kalau kita membabi buta, menebang pohon, maka takdir banjir akan datang. Yang mancing takdir itu dari Allah. Tapi yang mancing siapa? Manusia. Ikan itu ada di laut banyak, itu takdirnya Allah. Kalau pengen makan ikan, ya mancing. Nggak mungkin ikan tiba-tiba melompat masuk ke rumah, ke dapur, minta digoreng. Kita ada yang pakai baju putih, ya kita sendiri memang, bukan Allah. Allah hanya memberikan kuasa, Allah menciptakan akal, Allah menciptakan pikiran, Allah menciptakan otak. Itu semua dari Allah dan manusia diberi kebebasan. Kalau mau tidur, ya tidur silakan. Kalau mau makan, makan silakan. Semuanya diberikan kebebasan, tapi ingat, segala perbuatan Allah balas. Ini namanya aliran Qadariyah. Jadi kita yang menentukan. Maka termasuk di surat ayat 11 surat Ar-Ra'd ini, Allah itu tidak akan mengubah suatu kaum sampai kaum itu mau mengubah dirinya mereka sendiri. Tapi kata aliran Jabariyah enggak begitu. Ini ayat cuma nyuruh manusia saja, tapi hasilnya Allah yang menentukan. Mau kalian apapun, mau mengubah negara ini menjadi bebas korupsi, mau mengubah negara ini menjadi negara yang adil, kalau Allah nggak mau ya nggak bakalan bisa.
Ini aliran Jabariyah. Tapi di tengah-tengah ada aliran Asy'ariyah, Al-Maturidiyah. Ini dua aliran yang dipakai oleh orang Islam Indonesia, terutama para ulama-ulama yang bernahdlatul ulama. Dalam organisasi Nahdlatul Ulama atau NU ini menggunakan jalan tengah. Ini namanya kasab. Ilmu kasab. Memang segala sesuatunya pada akhirnya Allah yang menentukan. Tapi kewajiban manusia adalah ikhtiar. Kewajiban manusia adalah sabar dan kewajiban manusia adalah tawakal. Jadi ilmu tawakal, ilmu sabar dan ilmu ikhtiar itu ilmu yang wajib dilaksanakan oleh orang Islam. Memang banjir itu dari Allah. Tapi ikhtiar kita ya wajib. Maka kenapa? Karena orang miskin, Allah memberikan rizki itu kepada yang dikehendaki dan menyempitkan rizki kepada yang dikehendaki juga. Jadi miskin dan kaya kalau di dalam surah Ar-Ra'd itu sudah ketentuan Allah. Innallaha yabsutur rizqa lima yasha wa yaqdir. Yang menentukan rizki itu besar atau sedikit itu Allah. Jadi kalau ada orang miskin itu memang takdirnya miskin. Kalau ada orang kaya itu memang ditakdirkan kaya kalau berdasarkan ayat itu. Tetapi dalam aliran Al-Maturidiyah dan Asy'ariyah ini ada kewajiban al-kasab. Mengubah takdir dengan takdir. Cara ngubah takdir itu kalau menurut aliran Asy'ariyah itu dengan takdir, Pak. Imam Al-Ghazali sudah mengajarkan. Iya, kaya itu sudah takdir dari Allah. Makanya ada orang yang lahir dari kalangan orang kaya. Memang dia ditakdirkan jadi anak orang kaya dan kalau udah besar dapat warisan. Jadi kaya lagi. Itu takdirnya begitu. Tapi bagaimana orang miskin bisa kaya? Bisa enggak orang miskin lahir dari keluarga miskin gedenya jadi kaya? Ya bisa saja. Kenapa? Mengubah takdir dengan takdir. Bukan melawan takdir. Kata kalau aliran Jabariyah itu namanya melawan takdir, haram, kafir hukumnya. Tapi mengubah takdir dengan takdir. Contohnya apa? Api itu panas, takdir enggak? Memang dari itu hukum Allah. Namanya api pasti panas. Bagaimana caranya agar panas ini enggak membakar? Kita bikin takdir yang lain, kita gunakan takdir Allah yaitu air. Agar api ini tidak membakar, kasih air. Air itu kan takdirnya Allah juga. Sehingga namanya mengubah takdir dengan takdir. Gitu kan. Nah maka Allah tidak akan mengubah suatu kaum atau satu keluarga lah, ada keluarga ingin berubah, Allah tidak akan mengubah kalau sampai keluarga itu mau mengubah dirinya sendiri. Tapi faktanya nggak bisa. Ada orang miskin jadi kaya nggak bakalan kaya, Pak. Ada fakta begitu. Maka aliran Asy'ariyah itu mencari jalan tengah. Jadi yang diubah itu bukan hasilnya, karena hasil itu Allah yang menentukan. Yang diubah adalah pola pikir dan pola sikap. Contoh, orang kalau sudah hari Minggu ini nanti jam 9 macet total di Pamulang. Itu udah takdir itu. Emang sudah takdir. Kalau orang belum pernah ke Pamulang, dia akan marah. Kenapa ini macet gitu? Ini udah takdir dari Allah. Nah, cara mengubahnya apa? Pola sikap. Sikap kita perginya buru-buru jam 6 keluar rumah. Itu namanya mengubah pola pikir, tidak mengubah macet. Macetnya nggak bisa diubah, Pak. Pamulang macet nggak bisa diubah. Wah, kata Allah, innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Kita bisa mengubah Pamulang dari macet jadi sepi. Caranya gimana? Yang diubah pola pikir kita.
dan sikap kita dalam menghadapi kemacetan. Sama dengan orang miskin, Pak. Orang miskin kalau pola pikirnya diubah, bukan pola pikir orang kaya, hidupnya nggak ngeluh. Kenapa orang miskin itu mengeluh? Karena orang miskin ini pola pikirnya pola pikir orang kaya. Enak ya jadi orang kaya. Nah, dia pola pikirnya orang kaya. Makanya ketika ngelihat singkong rebus, bawaannya ngeluh. Karena pikirannya orang kaya. Coba kalau ini roti, gitu kan. Coba kalau ini sate. Jadi pikirannya orang kaya. Tapi kalau orang miskin mengubah pikirannya bahwa pola pikir menerima dan ikhlas, maka singkong rebus serasa keju. Gitu kan. Nikmat. Ini pola pikir. Jadi yang diubah pola pikirnya, Pak. Bukan singkongnya harus diganti keju dengan cara korupsi, dengan cara mencuri. Orang mencuri itu karena ingin mengubah pola hidupnya dengan pola hidup orang kaya. Makanya orang fakir itu, kata Sayyidina Ali, kadal fakru ayyakuna kufron. Orang fakir itu hampir mirip sama orang kafir. Kenapa? Orang fakir itu mengeluh. Orang yang mengeluh berarti tidak terima dengan karunia Allah, tidak bersyukur, bahkan tidak terima atau menyesali. Ini namanya melawan takdir Allah, kafir dia itu kalau kayak gitu. Enggak bersyukur. Kenapa? Tadi pola pikir. Jadi apapun kehidupan kita, yang penting pola pikirnya. Bagaimana dunia ini dalam hidup susah tapi bisa masuk surga. Itu pola pikir. Orang kaya walaupun dia duitnya banyak, kalau pola pikirnya salah, itu uang nggak bisa dibawa mati. Kenapa uang nggak bisa dibawa mati? Bisa nggak Pak uang itu dibawa mati? Itu pola pikir. Bagaimana caranya uang bisa dibawa mati, bukan cara dikubur bareng jasadnya, enggak. Uang ini diubah jadi voucher. Voucher itu ibarat pahala, disedekahkan ke masjid, uang itu jadi pahala ikut serta masuk ke dalam kuburan. Bapak punya uang banyak, 1 koper 1 miliar, datang ke 21 pengen nonton film, nggak bakalan Pak masuk 21 bawa uang, nggak boleh, nggak bisa masuk, harus pakai tiket, betul, harus pakai tiket. Ada orang bawa tiket nggak punya uang tapi punya tiket, ada orang bawa uang nggak bawa tiket, yang boleh masuk siapa? Yang bawa tiket surga itu yang bisa masuk, dan tiket itu bisa diperoleh dari apa yang kita amalkan di dunia. Ini pola pikir. Jadi orang miskin ini kalau pola pikirnya benar, ya dia masuk surganya gampang, gak perlu hisab. Orang kaya itu masuk surganya susah, dihisab dulu. Uangnya dari mana, buat apa, untuk siapa saja, terus nantinya warisannya bagaimana, dihisab. Orang miskin nggak ada hisab, makanya Nabi itu bersama orang-orang miskin dalam artian tidak dihisab karena tidak ada lagi yang perlu ditanya-tanya. Nggak ada orang miskin dipanggil BPK. Yang dipanggil BPK ya pasti orang yang banyak duitnya, apalagi KPK, gitu. Nah ini pola pikir. Jadi mau kaya mau miskin, yang penting pola pikirnya benar, seperti halnya makanan. Nanti setelah ini kita akan makan dan minum. Bagaimana makanan dan minuman ini, itu kan jadi kotoran. Apa yang dimakan, itu kan jadi kotoran Pak. Tapi bagaimana makanan dan minuman yang nanti akan kita makan, insya Allah jadi pahala. Caranya apa? Baca bismillah. Bapak minum, kalau nggak baca bismillah, minuman itu udah jadi air kencing Pak. Hukumnya mubah, dimakan nggak dapat pahala, tidak dimakan juga nggak dapat dosa. Itu makanan, konsep hukum makanan dan minuman. Tapi bagaimana makanan dan minuman ini bisa dibawa ke surga?
ketika meminum, memakan baca bismillah, maka apa yang kita makan jadi pahala. Itu dibawa Pak, makanan ini sudah didoa-doain sama ustadz waktu simaan. Nah, kalau dimakan bisa membawa kita ke surga. Dengan cara apa? Baca bismillah. Ini namanya pola pikir. Pola pikir. Bagaimana kita itu membuat rumah tangga itu sebagai surga, itu pola pikir. Baca Quran, ikhlas, menghadapi nasib, itu pola pikir. Maka ketika ada suami pergi kerja, itu berpahala. Kalau diniatkan lillahi ta'ala, dan pahala itu pasti dibawa sampai ke akhirat. Ini namanya pola pikir. Makanya segala sesuatunya kita harus ikhlas, bersyukur kepada Allah agar apa yang ada diri kita, baik berupa uang, berupa kelebihan maupun berupa kekurangan, semuanya menjadi pahala, termasuk miskin. Orang miskin Pak, pahalanya gede dan tidak perlu banyak usaha. Orang kaya kalau ingin dapat pahala dia harus sedekah. Serius. Bapak punya uang tidak disedekahkan nggak ada pahalanya. Punya uang cuma saldo doang di bank 1 miliar nggak dia apa-apain, itu nggak ada pahalanya Pak. Uang 1 miliar itu uang mati. Kalau Pak Musawir pengen dapat pahala dari uang 1 miliar, itu tetangga dipinjemin Pak. Pinjemin tuh 1 juta. Ada 10 tetangga, ada 10 juta, itu bayarnya kapan? Bulan depan ya Pak, nggak apa-apa. Selama 1 bulan itu uang berpahala Pak, mengalir pahalanya. Tapi yang 10 juta doang. Yang sisanya 900 miliar itu nggak dapat apa-apa. Tapi yang 10 juta dibagi-bagi dipinjamkan selama 1 bulan. Maka selama 30 hari kebaikan itu mengalir kepada orang yang meminjamkan uang. Ini namanya tasawuf. Ini namanya bagaimana uang itu jadi pahala. Uangnya balik bulan depan, pahalanya dapat. Daripada uang disimpan doang di ATM. Mendingan dipinjamkan. Betul, serius berpahala. Itu namanya pahala wakaf. Wakaf sementara, menyerahkan hak milik kita di jalan Allah dalam waktu 1 bulan, maka 1 bulan itu kita dapat. Sama kayak Bapak menyumbang ke masjid, tapi selamanya. Boleh nggak kita wakaf sementara? Boleh. Bapak punya sound system, saya serahkan sound system ini ke masjid selama 2 tahun. Kenapa? Karena saya mau tugas ke luar negeri. Jadi sound system ini nggak ada yang make. Saya wakafkan ke masjid selama 2 tahun. Nanti setelah 2 tahun saya ambil kembali. Itu boleh. Saya wakafkan mobil saya ke masjid selama 2 minggu. Kenapa? Saya 2 minggu mau pulang kampung. Ini mobil saya wakafkan, silakan dipakai oleh takmir, oleh marbot kalau ada kepentingan masjid, silakan dipakai. Itu berpahala walaupun cuma 2 minggu. Itu cara menjadikan harta dunia menjadi pahala akhirat. Itu yang disebut dengan mengubah pola pikir dan pola sikap. Sehingga apa yang dianggap tidak berguna di dunia itu menjadi pahala di akhirat, termasuk masalah makan dan minum dan nasib kita. Orang miskin Pak, walaupun gak pernah bersedekah, tapi dia tawakal dan ikhlas menjalani kehidupan, maka setiap hari dia mendatangkan pahala. Bahkan orang sakit saja, setiap rasa sakit yang dia terima, asalkan dia bertawakal kepada Allah, maka sakit yang muncul itu berubah menjadi pahala, termasuk menggugurkan dosa-dosa tadi. Tidak ada hal yang tidak berguna di dunia ini, melainkan itu menjadi keridhaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Terima kasih. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa
وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل